Cinderella dan sepatu kaca. Dahulu kala, tinggallah seorang gadis cantik bersama dua orang kakak dan ibu tirinya. Sejak ayah kandungnya meninggal, ia diperlakukan seperti seorang pembantu. Dipaksa untuk menuruti segala permintaan ibu dan kedua kakak tirinya. Meskipun begitu, Cinderella tetaplah seorang gadis yang baik hati. Ia tetap menyayangi kedua kakak dan ibu tirinya. Suatu hari, istana akan mengadakan pesta dansa. Undangan pun disebar hingga ke pelosok desa. Pesta dansa ini bertujuan untuk mencari gadis yang akan menjadi permaisuri pangeran. Mendengar kabar gembira itu, kedua kakak tiri Cinderella sangat bahagia. "Ibu, tolong pilihkan aku gaun yang paling cantik untuk menghadiri pesta dansa di istana malam nanti," ujar kakak sulung. "Aku juga, Ibu, belikan aku gaun yang baru. Aku tak ingin pangeran kecewa saat berdansa denganku," timpal kakak kedua. Mendengar putrinya berceloteh ria, ibu menjawab, "Tentu saja ibu akan memilihkan baju yang bagus untuk pesta nanti malam." Cinderella yang sedang menyapu terlihat sangat bahagia. Dalam hatinya, ia juga ingin pergi ke pesta dansa di istana. Ia pun berkata kepada ibu tirinya, "Ibu, tolong izinkan aku untuk pergi ke pesta dansa. Aku tidak butuh gaun baru. Cukup izinkan aku saja, Ibu." Ibu dan kedua kakak tirinya sangat kesal dan memarahi Cinderella. Sang ibu berkata, "Tidak bisa, kau di rumah saja." Mendengar itu, Cinderella pun terdiam. Harapannya untuk bertemu pangeran gagal. Meskipun begitu, ia tetap ikhlas menjalani perlakuan ibunya. Hingga tibalah waktu pesta dansa. Ibu dan kedua kakak tirinya sudah bersiap pergi ke istana. Mereka memakai gaun terbaik dengan sepatu dan dandanan yang cantik. Sedangkan Cinderella hanya bisa menatap kepergian mereka dari balik jendela. Ketika Cinderella sedang bersedih, tiba-tiba terdengar suara wanita cantik. "Tenanglah Cinderella, kau akan mengikuti pesta dansa malam ini. Jangan khawatir, aku yang akan membantumu." Cinderella pun terkejut. "Kau siapa?" Wanita cantik itu menjawab pelan, "Aku peri kayangan, kemarilah." Dengan senyum yang menawan, peri itu memutar-mutar tongkatnya di depan Cinderella. Seketika, Cinderella berubah seperti seorang putri kerajaan. Ia memakai gaun yang sangat bagus, mahkota emas, wajah yang cantik jelita, serta sepasang sepatu kaca. Cinderella pun nampak bahagia. "Terima kasih, peri. Tapi bagaimana caranya agar aku bisa pergi ke istana itu? Aku tidak punya uang untuk menyewa kereta," ujar Cinderella. Dalam sekejap, peri cantik itu menghadirkan pengawal dan kereta kuda untuk Cinderella. "Kau bisa menaiki kereta kuda ini. Ingat,
pengaruh sihir ini akan hilang saat tengah malam. Mendengar itu, Cinderella pun mengangguk dan segera menuju ke istana. Sesampainya di istana, semua terpana melihat kecantikan Cinderella. Bahkan ibu dan kedua kakak tirinya tidak berhasil mengenalinya. Pangeran pun jatuh cinta. Ia mengajak Cinderella berdansa. Cinderella sangat bahagia. Tiba-tiba lonceng tengah malam melengking. "Aku harus pergi, pangeran," ujar Cinderella. "Tunggu putri, siapa namamu?" jawab pangeran yang berlari mengejar Cinderella. Tanpa disengaja, sepatu kaca Cinderella terlepas sebelah di teras istana. Sepatu kaca itu akhirnya diambil oleh pangeran. Dalam hati ia berjanji akan mencari sang putri pemilik sepatu kaca itu. Keesokan harinya, pangeran bersama pengawal pergi hingga ke pelosok negeri. Namun, tak ada gadis yang cocok dengan sepatu kaca itu. Hingga tibalah pangeran di sebuah rumah, yaitu rumah Cinderella. Kedua kakak tirinya sangat girang mendengar kedatangan pangeran. "Berikan padaku, aku akan mencoba sepatu kaca itu," sahut dua kakak tiri Cinderella bersamaan. Namun ternyata sepatu kaca itu tidak cocok dengan mereka. Tiba-tiba Cinderella berkata, "Biar aku mencobanya, pangeran." Pangeran menjawab, "Silakan nona." Melihat hal itu, ibu tiri berkata, "Cinderella, memalukan sekali kau." Singkat cerita, Cinderella mencoba sepatu kaca itu dan cocok di kakinya. Pangeran pun merasa gembira dan berkata, "Kaulah putri yang selama ini aku cari." Cinderella pun akhirnya dibawa oleh pangeran ke istana dan mereka berdua hidup bahagia.